Entonces vamos a empezar la grabación, si usted me permite, si usted los autoriza. Claro, ¿no es cierto? sería por el tamborero primero. Conforme. El tamborero es el que manda, así que por él El son del comenzamos, tambor, ¿no claro. es cierto? Después vendrían los chinos punteros, después los segundos y así. Claro, y al final el bombo. Al final el bombo. O después del tambor el bombo. ¿Qué es más importante? Después del tambor haber puesto el bombo. Después del tambor el bombo. Claro. Ya está. Los dos tamborcitos entonces. Ya Claro. está, muy bien. Tambores hay dos. Tambores hay dos. Hay un... ¿Los tiene los dos aquí? Los dos. Macanudo. Primero el uno, después el otro. Claro. Ya está. Muchas Entonces gracias. sería termístico. No importa que hagan ruido, no tiene importancia. Entonces, lo que quería hacer yo, digamos, primero, el nombre suyo, por favor. A ver, vamos a situarlo aquí más o menos frente al micrófono. Un poquito más atrás, mejor. ¿Cómo es su nombre? Termístico Omar Guzmán. ¿Tenístico? Es termístico Omar Guzmán. ¿Omar Guzmán? Ahumada. Esther Místico Ahumada Guzmán. Guzmán. ¿Qué edad tiene usted? 38 años. 38 años. ¿Y usted es chino hace bastante tiempo? Tenía 8 años. Desde 8 años, caramba. ¿Y siempre aquí en Las Palmas? Sí, en el mismo baile. Ujú. Bien, entonces me encantaría que usted nos percutiera el tamborcito, tal como lo hace siempre, ¿me comprende? Como usted lo hace siempre y, en fin, En un son. claro, el son del tambor. Aquí mismo. Claro. A ver, vamos a No sé, controlar un igual como poquitito. que se ¿Ya? llama. ¿De nuevo? ¿Hay otra manera de tocar el tambor fuera de esa? O sea, con otro son. Ah, para contestarle al alférez. Muchas gracias. No hay un tercer toque, ¿no es cierto? No hay un tercer son. A ver. Muchas gracias. ¿Usted aprendió mirando? ¿Cómo aprendió a tocar el tamborcito? Que yo entré chino colero. Claro, Y de ahí comencé a pasar para adelante y llegué puntero. claro. Entonces el mismo... Ese tamborero mío después me agarró a estrenar a mí. ¿Cómo, perdón? El otro tamborero que había me agarró a estrenar a mí. Ah, ya, Se llamaba Andrés Tamirano. claro. Ahora es fallecido. Ujú. Hay varias maneras, varias posiciones para tocar el tambor, ¿no es cierto? No sé si acaso ustedes también, como los otros chinos, ¿no es cierto?, de otros bailes, lo tocan el tambor en la espalda, adelante, Sí. arriba, detrás de una pierna, Sí. detrás de otra pierna, ¿no es Sí. cierto? Sí, hay. ¿Cuántas posiciones? ¿En cuántas partes lo tocan? A ver. Ahí. Eso. Ese es como ansia. Claro. Y luego, detrás de la pierna. Eso. Detrás de la pierna. De las dos piernas. Y arriba. Este otro aquí. Ya. O sea, debajo del pie Sí. y por encima de la rodilla también, la anterior. Caramba, ¿eh? Variedad. Y también acá arriba hay algunos. Eso, arriba. ¿No es cierto? Por un lado y por otro. Sí. Ujú. Muy bien, muchas gracias. ¿Usted es agricultor Sí, agricultor. o sea, esto lo hace por deporte, como decía Sí. el don Goyo, ¿no es cierto? ¿Qué es lo que trabaja usted también en tabaco? Sí, en tabaco también. En tabaco como todos Sí. los, No como todos su- trabajamos ahora. como su alférez, ¿ah? El trabajo que lo llevó ahora. Claro. Muy bien, pues muchas gracias. El bombo tiene, a ver, me gustaría medirlo. Tiene, a ver, de diámetro tiene 22 centímetros, ¿no es cierto? Sí. Y la baqueta es una baqueta dura de 23 centímetros, que es, en realidad es un palito, Sí, palito. derecho, ¿no es cierto? Sí. Con una puntita Sí. más gruesa, ¿no? ¿Y quién les hace estos tamborcitos tan re lindos a ustedes? Yo mismo. ¿Mm? ¿Usted mismo? Sí. Lo pintamos después aquí, sí. ¿Usted mismo
Sí. ¿Y hace el bombo también usted? No, ¿O no? hay otro, pero quise llegar a casa también lo hacía, pero ese lo hace otro. Claro. Le voy a pedir por Que servicio, tengo, aquí entonces. tengo el otro. Ah, qué lindo, qué lindo. De ahí más rato me va a llegar uno nuevo, porque Uno nuevo, ¿eh? que también... ¿También lo hizo usted? Sí, ¿Con latita al borde? sí. Cuénteme, ¿le pone cuerdas adentro? ¿Cuerdas de sí, guitarra sí. usted? Sí, ¿Cuántas sí. cuerdas? ¿Y cómo se las pone? A ver. Pongo así y así. 2 cuerdas. Sí. ¿Atravesadas por Un acá triángulo, o así. No, medio, aquí medio, medio? se le hace un hoyito ahí, un portillito. Y eso así, entonces pasa así las 2 hebras ¿Ya? y pasan aquí las otras 2 Ya, hebras. y después cruzadas Entonces la en huele cruz. por dentro, la pasa aquí y la huele y aquí. Entonces la amarra por dentro. Que Ah, quede por bien dentro. tirante. O sea, no están pegadas a la membrana, sino que al medio el tambor, más bien. ¿Ah? Justamente. Claro, ya comprendo. No lo desarme, si no es necesario. Claro. Que por aquí tiene que... Porque hay un caballero en Granizo que los hacen también así de esta manera. Y él me contó que le metía unas cuerdas de guitarra adentro. Sí, tiene. Claro, muy bonito. Ahora, ¿estos dibujos los pinta usted mismo? Sí, aquí con el cacique, el baile, lo... Déjame ir este otro, mijito. Este otro mide 23. Igual, Sí, igual. Es que a lo mejor es de una olla vieja o... ¿Qué No. es lo que usó usted? que eran más grandes. Es de wincha de acero. Ah, wincha de acero. Sí. Porque hay un viejito que yo conozco por ahí en Granizo que los hace con No, ya con veía. una olla vieja que lo Ya, corta ya. y la arregla. Este video que viene siendo de ese, pero tiene más solo se mata la mano. ¿Ves? Claro. Y este es mejor porque es de acero.